Nagomba mbanze ubwa mbere nkeze umugambwe CNDD-FDD, kuko twasanze ugejeje igihugu ku ntambwe iboneka. Dukeza cyane cyane abagumyamabanga mu ntara zitandukanye. Twarabonye ibikorwa bakoze, ingingo twari twarihaye dusanga zimeze neza cyane. Rero twamaze kwigira inama yuko tugiye gukomeza umurego, tuduze ikivi. Aricyo gituma mwumvise n'umunyamabanga mukuru yamaze kuvuga yuko indongozi mu bisata bitandukanye bazokwega ibirenge, umugambwe CNDD-FDD uzobacira umukenke. Bategerezwa gukora ku muvuduko udasanzwe kugira ngo bashikire aho abenegihugu bashitse, kuko hariho abakiri inyuma. Turakeneye ko umuvuduko wiyongera. Hariho mbere n'isuzuma babonye, basanga abakozi ba leta, cyane cyane abo banyabiro, nta masaha ashikana 8 bakora ku munsi. Arico gituma twigiriye inama y'uko ubu telefone ngendanwa arizo muhira batashe, ku kazi ni ugukoresha telefone zo mu biro, kuko twasanze zibasamaza. Uwuzokwemera kuguma akoresha telefone ngendanwa mu mubiri we araca abivamo agende, hariyo telefone yo gutumatumanako mu biro. Ivyo vyose ntibigira bivyure umuvuduko udasanzwe. Dutegereza gukora tufise discipline, umwe wese yerekana ico akora. Haleluya! Nyiricubahiro Mana mushobora vyose, wenye n'urukundo, nyirimpuhwe n'ikigongwe, wewe wadukoranije ngaha, n'ubu ukaba ari buturabisha inyonga zawe, nuhezagirwe imyaka n'imyaka. Mubanze mufate icicaro gatoyi. Bavukanye mwese, ndongozi na mwebwe murongowe, umwe wese mu cyo Imana yamuhaye. Tugire Kristo Yesu ashimwe. Salamu alaikum. Turahimbawe kuri uyu munsi wo gusozera ibikoraniro twari turimwo, igikorane cyo gushimira Imana no kuguma tuyisaba kugira ngo abe ari igume iturongora, ndetse n'inama ya komite nkuru y'umugambwe yo gusuzuma intambwe tugezeko. No gufata ingingo y'ibikurikira. Nagomba mbanze ubwa mbere nkeze umugambwe CNDD-FDD, kuko twasanze ugejeje igihugu ku ntambwe iboneka. Dukeza cyane cyane abagumyamabanga mu ntara zitandukanye. Twarabonye ibikorwa bakoze, ingingo twari twarihaye dusanga zimeze neza cyane. Twarabonye yuko abenegihugu mu Burundi bwose bamaze guhaguruka, bari ku muvuduko udasanzwe mu iterambere. Mbere dusanga abo mu bisata bitandukanye by'igihugu ahubwo nibo bariko baradiridimba inyuma, bakurikira aho abenegihugu baciye. Arico gituma twigiriye inama kugira ngo indongozi, abarongoye ibisata bitandukanye, bigira inama nabo yo guhinduka. Twaranezerewe kuko dukorera ku mbona kazoza. Twarabonye aho tugejeje umugambi w'uko twebwe nyene twizokwironderera amahera mvamakungu atuma dushobora kuja kugura ivyo tutagira. Nkabakengurukira cane ku giterwa c'ivoka mwashize imbere. Ihangiro intara ya Butanyerera yari yihaye, twasanze yuko gushika mu 2030 intara yonyene ya Butanyerera izoba ishobora kwimbura amatoni arenga 1 miliyoni w'amavoka. Twarabonye ingeri intara zikurikirana. Intara ya Gitega nayo nyene iri ku muvuduko, intara zose ziri ku muvuduko udasanzwe. Turavye neza rero, ubu twosaba abagwizatunga, ndetse ni twebwe nyene turabagwizatunga, yuko twoba turategura amahinguriro ahingura amavuta kugira tuze dushore ivyamaze guhingurwa, kuko tushoye abandi bakaza kwihingurira, bava bashora iwacu bisubira kutuzimba. Turabonye rero yuko mu burimyi hari umuvuduko udasanzwe. Ubu rero twamaze kwigira inama yuko tugiye gukomeza umurego, tuduze ikivi. Aricyo gituma mwumvise n'umunyamabanga mukuru yamaze kuvuga yuko indongozi mu bisata bitandukanye bazokwega ibirenge, umugambwe CNDD-FDD uzobacira umukenke. Bategerezwa gukora ku muvuduko udasanzwe kugira ngo bashikire aho abenegihugu bashitse, kuko hariho abakiri inyuma. Turakeneye ko umuvuduko wiyongera. Hariho mbere n'isuzuma babonye, basanga abakozi ba leta, cyane cyane abo banyabiro, nta masaha ashikana 8 bakora ku munsi. Arico gituma twigiriye inama yuko ubu telefone ngendanwa arizo muhira batashe, ku kazi ni ugukoresha telefone zo mu biro, kuko twasanze zibasamaza. Uwuzokwemera kuguma akoresha telefone ngendanwa mu mubiri we araca abivamo agende, hariyo telefone yo gutumatumanako mu biro. Ivyo vyose ntibigira bivyure umuvuduko udasanzwe. Dutegereza gukora tufise discipline, umwe wese yerekana icyo akora. Umunyamabanga mukuru yavuze yuko agira agendera amazone, na jewe ngira ntangure kugendera intara ubugira kandi, kugira ngo nje kuvugana na za ndongozi nshasha ziri mu ntara, intara ku ntara, abo mu makomine bose, tuje inama ingere tugiye gukora, kuko amahera yose akoreshwa mu gihugu ubu dushaka yuko aja mu ntara. Bamwe banka kuduga ngo baheze i Bujumbura, bamenye yuko amahera azoba ari Bujumbura n'ay'intara ya Bujumbura. Amahera intara yose izoba yifitiye ayayo. Uwuzokwanga kuduga, Umurundi wese arafise uburenganzira kuba mu ntara ashaka, muga amenye ko azoba agiye kugundana ku mahera y'intara. Arico gituma nagomba nkebure neza indongozi zose. Ubuzi yuko atamabanga azoba afise mu bushikiranganji, ku bwa ngingo yogenda gukorera mu ntara za ruguru, kuko dushaka iterambere rya bose, iterambere. Ntidukeneye bimwe ngo hatere imbere intara imwe n'iyi, twese tuje ku kiva ata n'umwe asigaye inyuma. Ikindi twosaba ni uko hata Murundi n'umwe yobaho adafise akantu yikorera kugira ngo yihe, kuko twasanze n'umushahara twasanze ari guhabwa umwe wese. Rero akora akantu akariko kose abona gashobora gutuma ashobora kwiha, ntihagire Umurundi n'umwe yosigara adafise akantu ashobora kwiha nawe. Worora agakwavu, urima imboga, icyo ukora cyose ukora ikintu gishobora gutuma wiha, ko twasanze uwo murindi nitwawuja ko mu myaka itarenga 5 igihugu kizoba ari igihugu kimeze neza. Nagira rero fata akanya nshimire abari bageze komite nkuru y'umugambwe bari muri iyo nama, ndabakengurukira ku ngingo bafashe, dukengurukira n'Imana bamurikiye. Aha mwari muri ngaha turiko turasenga kugira ngo Imana igume imurika ingengo rero zose twafashe. Tubandanye dusabira ikoraniro kaminuza rizoca rikorana ejo kugira ngo rice ryemeza izo ngingo, hanyuma aho bukera duce tuja ku kivi. Ubu nta guhagarara, nta guhagarara. Dusengere rero iryo koraniro kugira ngo naryo rize rigende neza, hanyuma tubandanye dusaba Imana igume yonyene ariyo iturongora mu gusenga.